Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитинэр компания телевидениетигэр Сэһэн сирэ биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Бүгүн мин биэриим ыалдьыта олус эдэр, талааннаах, кинини эһибэккэ диэн билэҕит. Ол курдук кини тыйаатырга даҕаны, киинэҕэ даҕаны уһуллар итиэннэ биэриилэргэ кыттар. Кини Былатын Ойуунскай аатынан Саха драматическай академическай театрын артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Ильяна Павлова. Үтүө күнүнэн. Ильяна, ыҥырыыбын ылынан студия кэлбиккэр барҕа махтал буолуохтун. Ыҥырбыккар махтал. Оттон мин наһаа үөрэбин, долгуйабын. Эн айар үлэҕин эрдэттэн, туораттан көрбүтүм ыраатта. Иннэ гынан оттон хайдах эмэ гынан дьэ биирдэ эмит биэриибэр ыҥыран дьэ сэһэн сирэй биэриигэ кэпсэппит киһи баар ини дии санаабытым. Онтукайым бүгүн туолан эрэртэн олоһун диэн үөрэбин. Онон дьэ кэпсэтиибитин саҕалыахха. Мин бэйэм оттон төрдүм ууһун туһунан кэпсээтэхпинэ, Булуҥ улууһун Таймылыыр нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Ийэм алын кылаас учуутала Павлова Софья Егоровна, аҕам Павлов Семен Семенович, механизатор, тракторист, оттон хоту хоһуун уола булчут, табаһыт. Ити курдук эбэскэ өйүтүттэн дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтүм. Бииргэ төрөөбүт хаһыаҕытый? Бииргэ төрөөбүт иккиэбит, бэйэбиттэн 10 сыл балыс бырааттаахпын. Оттон дьонум Таймылыырга бааллар. Ото бу Таймылыыр диэн толох Уһук хоту дии. Уһук хоту булла. Булуҥ улуура. Тиксииттэн өссө балтараа чаас көтөн тиийэм. Дьэ хайда кэпсиэ эрэ, оҕо сааһын хайда этэй? Хоту оҕо саас хайдах ааһар эбитий, а? Оо, отчаянный оҕолор этик буолла дии. Онно манна барытыгар аны Киирбэт күннээх ким тэһиги булуу дии сайынын. Биһиэхэ кыһынын күнүҥ таххыбат, таххан иһэн киирэн хаалар диир курдук сайынын күнүн киирбэт, онон хасыр да түөккэ биэскэ лоонньоон көрүлээн туундараны туундараннаан аны бөһүөлэкпит буоллаҕына туох үрдүгэр турар хайа үрдүгэр Өлөөн өрүс кытылыгар инньэ гынан бары кыра оҕолорбут 90-ча саастаах оҕолор тыаны тыа диэбэккэ дэриэбинэ дэриэбинэ диэбэккэ оттон бу хайаннан ыстаҥалаан тыбыс тымныы өлүнүө көрүһүгэр Хөтүөлээн, көрүлээн, тын оло умнуллубат кырдьык тэбэнэттээх оҕо саас ааспыта. Өскө холобур куоракка улааппытыҥ эбитэ буоллар, хайдах буллум ити дии саныыгытыҥ? Мин санаабар ити эн билин артыыс буоларгар, аха, ити эн уһук хоту төрөөбүтүн улааппытын улаханнык сабыдаллаах булуон сөп дии саныыбын. Айылҕалыын чугастык алтыһан. Ото оннук бөҕө буллаҕа дии. Этэргэ дылы били Щепкиҥҥэ өссө 98 сыллаахха манна Москваттан биһитини үөрэххэ тута кэлбиттэригэр. Тымы санаабар онно именно чуолаан итини бэлиэтээн көрбүт буолуохтаахтар. Мин эрэ буолбатах. Эн уратыҥ онно. Урат, мин да уратым буола уонна уопсайынан бу 25 туттарсыбыт оҕо бары үксүн биһиги бу тыа оҕолор этибит улуустан. Хаамай отто ыраах мин буолуо уонна дьааҥыта ылдьаа Стручков баар этэ. Вот онон инньэ гынан кырдьык бу хоро-хорохторбун кырдьык дьиикэй оҕо булар. Кинилэр көрдөхтөрүнэ бу Москваттан кэлбит профессордар көрдөхтөрүнэ тугу эппиттэрин бартын харсуох оҥорон иһэр кыбыстыын ани кыбыстыбат. Олох харсуох барытын эппиттэрин толорон иһэр диэбит курдук. Ону кырдьык ачакайан диэн сөхпүттэр этэ быһылаах. Ол эмиэ улахан сабыдыалы. Оскуола Оло оҕор дахеттен бағаһына барыда бу артыыс буолар. Артыыс буолар диэттэн оҕор дахпыттан мен ийэм өссө учуталлыырын быыһынан кини фольклорнай куруһуоктаах этэ. Онно эмиэ кыттан иһэр этим, хыанаттан да түспэт этим. Ырыа буллаҕына ырыа, тойук, оһуоха өтүтэ кыалларынан самодеятельность буллаадьы батта. Үҥкүүгэ, ордук үҥкүүлүүрбүн сөбүлүүр этим. Ону бэйэҥ баҕа өттүнэн да бүтэр ийэҥ күһэйиитинэн. Бэйэм бэйэбиттэн эмиэ баар этэ. Ийэм да өттүттэн. Ийэм эмиэ миигин үрдээҕин диэн өйүүр этэ. Олору фестиваллар буоллуннар. Аны наһаа ыраах олоробут бэйэҥ өйдүүгүн дии. Ол Таймылыыртан туохха көтөр сырыы аайы манна куоракка фестивальга республиканскай таһымнаах фестивальга кыттар эмиэ ыарахан. Үп-харчы, проезд өттүнэн эмиэ. Ити курдук улаханнык айаннаабат да буолларбыт, хин оттон бэйэбит испитигэр онно-манна кыттан, алтыһан, манна биирдэ фестиваль ярмаркаҕа кэлэн кыттан турардаахпын. Олорор дипломаннаан, лауреаттаан барбытым, хомус уонна ырыа-тойук өттүнэн. Диэн эмиэ бэриллибит диэхпин сөп. Холобур, ийэм олох эмиэ үҥкүүһүт бэрдэ, ырыа диэтэххэ ырыа, хуорга бартыгар кыттан, аны ийэм буллаана Горнай улууһуттан төрүттээх, Маҕарастан. Инньэ гынан буллаана оскуолабын бу мин эбэбэр, ийэм ийэтигэр Андреева Мария Павловнаҕа бараммын оскуолабын. Горныйга чэбитин. Горнайга Маҕараска орто оскуоланы аһаа, 11 класспын онно бүтэрбитим. То бииринэн эмиэ манна үөрэххэ туттарсарга ордук буолуо этэ диэн. Ойдохха Киин сир кэм чугас сааһын эмиэ буурҕалар түһэллэр, ниган ыарахан соҕус буолан ийэм чугаһатан манна эбэбэр ыытар Мария Павловна Павловнаҕа. Анан тириһинэй баҕай. Эбэм буллаана туох эбит. Урут 59 сыллардаахха бэйэтэ эмиэ үҥкүүһүт бэрдэ, республикатааҕы үҥкүү күрэхтэригэр барытыгар кыттан иһэр, лауреат бөҕөтө. Инньэ гынан 59 сыллаахха бу 19-таах үрбэлээх кыыс туохха киирэр? Балет. Москваҕа. Москва үөрэҕэр былыр. Бэйэтэ буоллаҕына иккис разрядтаах гимнастка эбит. Ол гынан баран барыахтаах ылыгар ийэбин ыарахан буолан хаалар. Инньэ гынан ол барбакка хаалар. Та кэргэн такан хаалар булаа диэн. Ону ол үөрэххэ Шепкиҥҥэ киирбитим кэнниттэн ол этээхтиир үһэбэм. Чэ бараххан хаты биир киһи туйахпын хатарар киһи буолан оттон үөрэнэ барда диэн. Сөп дьоттон дьэ Шепкиҥҥэ туттарыстыгыт. Шепкиҥҥэ туттарыстыбыт. Мен наһаа интириэһинэй наһаа туох этэ бэйэтэ туспа история диэбит курдук элбэх баҕайы. Дьонно он биирискэ бүтэрдим анаан-минээн. Бүтэрдим. Ол оруобуна аны ити Москваттан эрдэ баҕайы манна тута кэлэллэр. Обычно хайдаҕый? Күһүөрү иин кэлэн туталлар дии, сайын ортото игин. Биһиэнэ буолан ыһыах саҕана Шепкинтан Шепкинтан үөрэххэ тута кэлэллэр диэн ийэм эрийдэрэй. Эбэбинээн булааны квартирна түөрт квартиралаах дьиэҕэ олоробут, мас, мас дьиэҕэ. Ону арай төлөпүөммүт иин суох, ол саҕана сотовай диэн, һоо, хибээс диэн мөлтөх, инньэ гынан була хэсиэттэрбитигэр туолалаах лүөлэҕэ арай звонок кэлбит, ону биһигини ыҥыраллар, тоҥсуйаллар. Киирин, киирин, хотуттан эһиэхэ манна эрийдилэр диэн. Һоо, түргэн таҕыстым онтон. Арай ийэм эрийэр эбит. Ийэм хайыы үйэ тиксиэ көтөн кэлэ охсубут Таймылыыртан Дьайыликка кытаат, Шепкинтэн үөрэххэ тута кэлбиттэр Москваттан диэтэ. Миэхэ Москва диэн өйбөр хатанан хаалла хэп. Шепкин эрэ хак эрэ билбэппин тугун ол хэп. Аны ээ сөп аһаа диэтим. Аны маа мен ол туох оҕусун категоричный кытаанах олох строгай. Эйэхэ маарынныыр. Ата миинаар арый намыын буолуо туттардын хаптардын гынан баран олох туох кытаанах ийэбиттэн билиҥээ ботоллобун. Ийэм иннэ диэтэ, ону кэлэ оҕус кытаат диэтэ. Аны буллаҕына оруобуна ыһыах кэмнэрэ, мин буоллаҕына бу бэҕэһээ хай бэчиистээхтэн ыһыахтан киирбитим, медосмотрга сылдьан аасыппын сөп. Уонна хитэри барбаккабын, ыксааммын маҕараспар кэлээрибин медосмотрым картатын хаалларан кээсиппин чиистээххэ. Аны ийэбин иннэ диэн соһуттум, хомоттум. Оо, быксалга. Ийээ, тугум хуох, медсправкам хуох, хайтах буоллуҥ, хассын буолар уже бу туталлар диэтэ. Ынырык элбэх киһи биримээнэ биирдии место хүрбэччи хүрбэччэлии он алталыы оҕо кыттар диэтэ. Уол кыыс буоллун. Хайтах буолабытыы диэн буолан. Чон эбээбэр киирэн эттим барытын. Чэ хассын хассыар да хайаа диэтэ. Киир суолга диэтэ. Аны такси нэлимиэ хуох. Попутканнан биле тахсаҥҥын хаправкаттыҥар бэйэҥ тутаан куоластааҥҥын. Дьарай таҕыстым. Эбэм кэпсэтиэх буолла медсправкабын бэдьиистээхтэр аара эмиэ суолунан миэхэ хаалларалларын курдук. Дьонук хассыардалтаҕа таҕыстым. Биир да массыына тохтообото. Онтон хомойоммун эбиэт саҕана түптэри киирдим бөһүөлэкпэр. Онтон ийэбэр эрийдим. Дьэ, хатаан кэлимээри гынным. Медсправкам да кэлбэтэ, бэйэм да хатаан тиийимээри гынным. Биир да массыына ылбат диэтим, такси суох диэтим. Ээ, дьэ хайдаҕый доҕоор диэтэ. Мин маны буурҕаны буурҕа диэбэккэбин такситтан көтөн кэллим диэтэ. Чэ, тохтоҥ диэтэ. Уонна ийэм түргэн үлүгэрдик Октябрьскайга автовокзалга ыстаммыт. Туох соҕотохсуйан турар, пассажирдары кэтэһэ турар. Таксины булат олохсон таксиһы кытта кэпсэтэн, бэчиистээх хайаннаан медсправканы маннык адрыстаныл уонна аара уолтан кыыспын ылан аҕал диэтэ. Хоҕотох киһини эптэ уонна барын төлөөн, туун барын ыыта кээспит. Инньэ гынан оттон Ийэм итиннэ бу үөрэххэ киирбиппэр сабыдыала суолтатанар улахан. Уонна дьэ бары Шепкиҥҥэ түөрт сыл биэс сыл үөрэннигит Москва Түөрт сыл үөрэннибит аха. Үрдүкү театральное училище. Үрдүкү театральное училище Уонна та кэлэҥҥит билигин дьэ бу төрөөбүт театргытыгар үлэлии сылдьаҕыт. Хороххут бары киирбэтэххэ пулу дии хороххут атын театрдарга Атын аһаа улахан аҥаардара киирбиттэрэ да. 25 оҕо буолан үөрэнэ барбыппыт, сүүрбэччэтэ төннүбүппүт, үөрэхпитин этэҥҥэ бүтэрэн, хорохторбут бу ким доруобуйата кыайбакка, климата ааспакка да, климатизацияны. Инньэ гынаммыт бу хорохторбут ТЮЗ театрыгар барбыттара, хорохпут Хака театрыгар. Дьэ, бу билигин кэлэн баран эн театргар Олус элбэх спектакльгэ кыттаҕын, үксэ сүрүн оруолларга. Холобур, бу аҥардас Чыҥыс Хаан ыйааҕынан да баар одьулуун эдэрдээн аатын оонньообуккун. Туйаарма Куоҕа кыыс кыскыйдаан. Бу оҕоҕо баҕарбыт тиҥэ Матрёнаһа тиитке эйиэхэ те характерный оруоллар тиксэллэр эбит диэн көрөбүн. То оннук курдук аха. Хас биир артысын бир амплуалаах болар булабат Тол гынан баран мыымаппын туох ыйын охстар эмиэ тиксээччилэр. Тоннан бир кыра рол диэн хоох. Биһиэхэ хадда үөрэтээччилэр олорор эти үөрэнэ сырыттахпытына Щепкинга не бывает маленьких ролей, бывают маленькие артисты дииллэр. Ол төһө кыалларынан массовка да буоллун, кыра оруол, быстах тэттик оруол буоллун, һин биир бартыгар бэйэҕин бэринэн тураҥҥын төһө кыалларынан толору биэриэхтээх толору бэйэҕин аха бэринэн туран. Улуу артыыс Фаина Раневская этэн турар дии театрга уопсайынан оруолу оонньообоккун диэн, оруолунан олоруохтааххын диэн. Сөбүлэһэҕин? Ото артыыс артыысын биир араастык этэрһэп. Ким эрэ холобуругар наһаа бу оруолгун иһитчэ киллэримэ, бу таһынан аттыгар сылдьар курдук оонньоо дииллэр, дьиэҕэр илдьэ барыма диэн оттон эмиэ туох буолар. Бир хас биирдии оруолуҥ айар, арыйар оруолуҥ, уобараһыҥ буоллун, артыыс син бир били бэйэтин тугун хайда диэххэ сөбүй, син бир бэйэҥ нөҥүө аһардар буоллаҕын дии. Бу хас биирдии бу обраһыҥ, оруолуҥ кыланыытын, санаарҕабылын, аньыытын-харатын диэххэ да, һин биир тугу эрэ биир хаалларар дии саныыбын мин ити. Оттон режиссер уонна артыыс тандем үлэлиэхтээхтэр дуу эбэтэр артыыс режиссер эппитин хайан да толоруохтаах дуу? Наоборот, бит толоруохтаах. Толоруохтаах дии саныыбын. Биир артыыс тутулуктаах тук истибарааттах эмэ тутулуктаах идэ булла дии. Идэ да буолбатах, ыарыы дииллэр артыыс диэн. Иннигэр биир биир режиссеру өрө тутабыт, режиссерын биир бит таҥара курдук көрөбүт. Биһи оруолу талбаппыт. Ол да буоллар оттон Карахин биир үлэлииргин интэриэһинэй булаа дии уонна. Коры кимде кытта кыдьык ыарахан буолуо да блядь өйдөөн испэккин, кэлэн испэт баар. Тан бир тандыан баар буолуохтаах. Режиссер бир үксүгэр эттэххэ үлэлии бile үөрэммит, бile ылбыт артыыстарын ылар диэххэ дуу. Оннук эмиэ баарытта иһин биир. Иһин биир баар буолтан дэм диэп Иһин биир режиссер эппитин миһэн аабыр толоруохтааххын. Толоруохтааххын не буолуттан оправдывайдыахтааххын. Сөпсүспэт да буоллаххына. Үнү туох диэн термин иһиттим хөп. Эпатажнай режиссер диэн баар эбит сөп. Ол эбэтэр оттон туох сиэн театрга билэн турар классическай оттон олоҕурбут спектакльлэр да бааллар, режиссердэр да бааллар. Чэ холобур биһиги бу хаха олоҕун көрдөрөр саасы кэм роман диир курдук да холобур эбэтэр киһини соһутар дьикти баҕайы көрөөччүнү соһутар холобур айымньылар бааллар эмиэ. Сөп да. Ону диэн хайдах спектакльлэргэ эйиэхэ интэриэһинэй буоларый? Бардыгар интэриэһинэй. Бардыгар интэриэһинэй. Бардыгар интэриэһинэй, аһа. Наһаа интэриэһинэй диэми ол абсурд көмө кыттарда. Орой итинник кырдьык бир театр эмиэ артыыс эмиэ олоҕо кытта тэҥҥэ хардыылаан баран иһиэхтээх, сайдан иһиэхтээх буолла. Ол курдук иһин бир бэйэҕин барытыгар эмиэ ханаабар холонуохтааххын, холонон көрүөхтааххын. Чоҕо дьин наһаа интэриэһинэй үлэлииргэ даҕаны. Саамай мин болҕомтобун ылбыт киинэ буолар Сердце медведицы 2001 сыллаах киинэбит хэп да. Аан бастаан инде мин эйиин көрөн бараммын олох таар наһаа соһуйбутум. Мин бастаан эйиин билэр этим хэп да Ильяна Павлова диэн бу уопсайынан Щепкиннэр кэлбиттэр. Чэ бааллар да бааллар дии саныыбын. Онтон эрэ биирдэ буола ити киинэни алҕас киин телевидениеҕа көрдүм. Хөп, онно көрөн бараммын биһиги хахабыт кыыһа бу оонньуу дьэр, Ульяна Павлова оонньуу диэн наһаа соһуйдум. Кини ду кини буотах туу диэтэххэ, дьэ олох кыҥгаса кыҥгаса көрдүм хөп да. Дьэ наһаа үчүгэй этэ. Билигин даҕаны сөбүлүүбүн олох. Кыбыстыма наһаа үчүгэй киинэ ити хөп да. Ити киинэннэн ити сүрүн оруол оонньообут артыст ким аатын ой Ыраттаҕа дии. Райн Райн Симуль диэн. Городской Таллинский театр артыыһа. Кини Балтийский домҥа баран за лучшую мужскую роль ылбыта. Ити киинэми элбэх наҕарааданы ылбыта международный кинофестивалларга. Онон ити кинофестивалынан мин бу төрдүс курсу бүтэрээри сылдьаммын за лучшую женскую роль в международном кинофестивале ити Святого Георгия ити билин кытталлар диэннэр итиннэ иннэ номинируйса гыммытым. Били оҕолор бу хаҥа бүтэрэн кэлэн эрэ буоллахпыт ди. Аны мен хаддар эмиэ били көтүмэх пааты ханааппын быһылаах оҕо булаам ди. Хаҥа үөрэхпин бүтэрэн хайаан даҕаны манна сахам иһэр кэлэммин отчуоттахтаахпын дипломный спектакльлэрбин көрдөрүөхтээхпин туох ол кинофестивале диэн курдук. Хаддар улаханнык улахаҥа уурбатаҕым чэ хуохпун да хуохпун Онтон билигин хаатахха кырдьа хаатыраттым аны дипломнаах дипломный дьэ кэлбитим этэ ол курдук ханыыбын. Онтон ол оруолгун билин туох чиһаныыгыный? О, бастаан хайыр этим. Ото оҕо буллаҕым. Ханаан көрүй. Итиннэ мин баар 17 аастаах оҕобун. Ити 2001-гэ таккар гынан баран 99-ка хагаланар уһуллан. Сценарийын иин бартын ахтаам дебат да. Бэйэн көрбүтүҥ баттан араас сыаналар бааллар һэ. Бile айылҕа оҕотун туһунан. Бile мен бастаан туран бастатан туран били бэйэбэр туох курдук этэ. Холонон көрүү диэн буолуо да били бэйэҕин бэрэбиэккэлээһин. Аны учууталарым кытта сөбүлэспитим. Учууталарым кырдьык бу үрдүк таһымнаах улахан баай киинэбит фильм, фильм миф диэннэр чобат сөбүлээбиттэрэ. Баһаалыста биһиэхэ олох күөх суолу биэрэбит үлэлээ поддержкалыахпыт өйүөхпүт диэннэр. Инньэ гынаммын үчүгэй баатык оттон бараммын үчүгэй баҕайы бэйэбэр эмиэ улахан опыт, улахан арыйыыны оҥордоҕум дии эмиэ. Ото дьэ аһаҕас сыаналартан төһө кыбыстыбыккыный? Тэти эротика бар те. Аха, туох. Кырыһыабай эротика. Эстетичный. Эстетичный. Айылқа Туох. Это мен ол сценарий ааҕан бараммын бастаан происходит соитие диэн. Өйбөр доҕостон көрбөппүн. Соитие диэн тугуй Аһардан кэбистим. Скобка иһигэр аһардан кэбистим. Учууталларым аамрын көрдө харахтарын хайаабыттара һэ. Ол гынан тоҕо эрэ улахан туу уурбатахтара олоҕумтаны таа үчүгэй үчүгэй байан диэн эппиттэрэ гынан баран режиссеры кытта ол кэнниттэн били ыныр элбэх кастинга асыппыт проба бөҕөтүн оҥорбута били хайдах били туттарбын хаптарбын бу айылҕа тыа эһэ дьахтарда тыла суох хапкааҥҥа ити хайдах туттарара хаһыытыыра ыһыытыыра ону барытын бэрэбиэккэлээбитэ устан испиттэрэ барытын өрдөөр икки кэриҥэ курдук куйдаабыттара миигин бу оруолга хааллараллар туһуохту диэн ол гынан буттан технически бир киинэ баар бытта бөдөҥмүн ол саҕана. Оҕонча киирэлээхпин. Наһаа үчүгэй Ити бэйэҥ инникки эти киинэҕэ анаан Ээ, тоҕо тоҕор бэйэм итинникпин. Итинник оҕо үөрэнэ барбытым. Үчүгэй баабитчи. Аҕа уонча киилэ. Дьиҥнээх ола эһэ иччитин курдук этин дии. Ото инне диир режиссер Оли сөбүлээбит этэ. Наһаа үчүгэйтээх байны уонна балаана бу баастаахпын диһирэйбэт. Бу бааспын өйдөөн көрөн бааспын астым бутутаны өйдөөн көрбүөтэ бу. Биле туох хөп түбэһэр баай диэн. Вот, инне гынан туонна хаятаға ди. Хоғуны мин инне туох тиһанаарды. Эн холобур инне устудьуоҥҥун. Хепта инне гынан була били анаан наһаа оонньуу били артыыстыы оонньуу хатаабатах курдук этин. Бэйэҕинэн онтукайын чахчы били режиссер хадыр ону таба көрбүт эмиэ онтукайгын хаалларбыт быһылайыаха хепта ти бэйэн били Онно кини миэхэ наһаа элбэх школаны биэрбитэ. Кырдьык, оло билэ устан иһэр бартын профессиональный баҕа аны хайаама көрдөрүмэ диир. Таска көрдөрүмэ диир. Эн иһитчэ олох аны эстонецтарын бэйэҥ билэҕин бытта. Туһаҕас дьоннор дии. Ол курдук эмиэ туоттаами биле күүспүнэн кыһылла хатыһат биле оонньуу хатым хоох биле тохтотан уҕаратан иһэр диэбит курдук. Эмиэ үчүгэй баҕай. Дьонуттан күндү көрөөччүлэрбит итин хаачыы киинэни сердце медведицы диэн киинэни билин отто аныгы үйэни отто интернекка булан көрүҥ наһаа үчүгэй биһиги Янова хайда оонньуурун көрүөххүт. От ити баас туһун эттин. Ити баас туһун кыратык кэпсиэн дуу туох историялаах Бу булааны икки аҥаардаахпар мин дьүөгэм Захарова Ира ыттаахтар этэ кустук диэн наһаа сөбүлүүбүт олом аны мускуйа-мускуйа араастан оонньоочу инньэ гынаммын олоппун тапталлааппын кытары дьиэ анныгар тротуар анныгар хоту барда тротуар диэн батарейалар им бараллар ол анныгар били ытыгытта ыаллана ыаллаах оонньуубут тоҕолор бары таһыччы оонньуур буолаахпыт дии икки аҥаардаахпын аһаа онно ол хаппыт кырааска банкаҕа хаппыт Оны бile ас курдук көрөр булаам диэн. Наһаа өйдүүбүн, аны бile хаалан хаалбыт, бile шок ыламмын быһыла. Ол хаппыт красканы бile ас курдук, хааһы курдук сиэтэ хатыыбын. Ыккар. Аха, ыппар. Ахата хатылын аччыктаабыт диэмин. Онон хаба сартаайыт. Оннук. Все, все, все. Ото дьиҥэр биллибэт. Хэпте. Биллэр биллэ. Өссө биир эмиэ чалхай оругунан буолар же айыы уолу киинэтигэр оттон куһаҕан майгылаах Эльвираны оонньообутун да ким этэй аха сулус Эльвира наһаа үчүгэй эмиэ хайда эрэ өйдөнүм билэн хаалбыта ити дьиҥэр отари толку били олоххо да баар да буолбатар көннөрү айыллыбыт баҕар образ пулыгынан баран айыллыбыт образ наһаа үчүгэй этэ олус үчүгэй хайда барыта биир кэм барыаҕай диэннэр Эдуард инне диир Новиков Новиков аха ол иһин ити тугу киллэрэн биэриппит диэн оннук Ариданы сытыырҕатан киинэни Ото ти ырыатын бэйэн толорбутуҥ да? Ырыатын бэйэм толорбутум аха омук уола тылларыгар, омук уолун тылларыгар, онно Варя Максима эти музыкатын уруйан биэрбитэ. Онтон ылааччыгын батта, ыллаа бэйэҥ диэннэр. Аа, ыллаан бээ булай, барамат ыллаабыппын. Мин бэйэм кутабын, төлөн-төнөн сэрэн, уотунан салыыбын, тэскилэ тиэтэйэ. Мин бэйэм сулуспун, тыгабын үрдүктэн, сандара күлүмнүү, курдары да көрөр. Отон артыыс олох эргиччи барытыгар талааннаах туохтаахта ыллыахтаах, хоһоон ааҕыахтаах, барытын хатыы булуохтаахта, үҥкүүлүөхтээх, эбэтэр Төһө кыалларынан да оннук баа буллаа. Ирдииллэр Билиҥҥи үйэҕэ тем более партнерханаабар хатыахтаах. Билигин холобура ити Москваҕа буолан конкуренция ынырык буллаа артыыстар быстарыгар ынырык элбэхтэр. Онно Ото аҥардас дьүһүнүнэн ылбаттар да бу типаж быһытан бастар игин диэннэрин ылымы. Типаж эмэ элбэх оруол оонньуур, биллэн турар. Элбэх оруол оонньуур. Ол да буоллар биир стереотип диэн билигин хайаан турар. Умнуллан турар. Умнуллан турар. Уларыйан турар диye. Уларыйан турар. Көрүү. Дьэ онуттан Ильяна бу быйылгы айар үлэ арыта ийэхэ бэлиэ суол бу пулуохтаах хайаан даҕаны дьэ бу саха телевидениетэ устубут Күдээринэ күүрээн диэн сериалга эн аха сүрүн оруолу толоруу. Дьэрэ. Бу сериал туһунан туох эйиэхэ санаа хааллай? Тон Сүрүн геройун ата ким этэ? Жанна. Жанна этэ. Жанна. Бары оттон саха көрөөччүтэ барыта олох оттон хас да киэһэни быһа көтүппэккэ көрдүлэр ахан. То бар форумнар ол эрэ туһунан суруйсар булуктаахтар. Ону дьэ оруолга эн хайдах эмиэ сонно тута сөбүлэспитиҥ дуу эбэтэр бастаан туохтан эрэ ыарырҕаппытыҥ дуу, аккаастаныах түгэниҥ баара дуу, дуу? Оннук буоҕа. Оруобуна выпускабыт кэмэтэ, түмүктэнэн эрэритэ ити аха август ыйга быһылааҕата. Эрийбитэ миэхэ Мария Пермякова. Те бу маннык устан эрэбиттиэн, хайыыгыный диэн. Оруобуна ийэм хотуттан ийэм аах кэлэн сайылыы сылдьар кэмнэр этэ. Аны саҥа дьиэ ылан өрөмүөннэнэ сылдьар кэмим этэ. Ийэм кырата токуйдаабытым ол өттүгэр. Хайыыбыный диэн. Аны биир артыыска туох хаачыстыбата бар. Хас биирдии артыыска. Били үлэ диэн үлэ буллаа дии. Үлэ диэн биһиэхэ дьол, оруол. Ол иһин хаддар эмиэ аккаастанар туох да миһанаабар онно мэһэй буолуохтаах. Биир биир көстөн иһиэ, биир хайыам диэн. Ол иһин Аны ол сценарийын атын барытын да буолбатар ол 60% ыыппыттар ото ааҕан көр диэн боростуой оруол буолбатах диэннэр көрбүтүм. Оттон ол гынан баран мин иннибинэ атын киһиэхэ атын артыыска хайаабыттар эбит. Этэһэлдьибиттэр. Этэһэлдьибиттэр ити оруолу. Тоҕо диэтэххэ бастакыттан хара маҥнайгыттан режиссер Марина Платонова олох атын артыыһы көрбүт эбит. Тугунан Тас көрүҥүнэн да? Тас да көрүҥүнэн буоллун, майгытынан, нарын намчы, олох Ола мин буолбатахпаттан нарын намчы диэн. Онтон ол миигин эппиттэригэр ол бастаан олох кырдьык баҕарбатах быһылаах. Хайтах олох атыны көрөбүн мин диэбит героинябын. Ол нарын намчы олох күөх оту тосту үктээбэт буолуохтаах диэн. Онтон ча ыҥырбыттара кэлэн хайыахха көсүөххэ кэпсэтиэххэ диэн. Ото кастинг улаханы оҥорботук тэнем бэйэм сразу тута ыйыппытым. Баар кырдьы били интеллигентна, худуоһунньук, неме хаддар бэйэбин бир артыыс профессионал быһын эми көрөр буоллаҕым дии. Хин бир бааллары буолан, онтон хин бир көрөн бараммын ити хыналар бааллары ити аһаҕас сута уураһааһын элбэҕэй бу диэн эмиэ көрбүт. Ахар элбэх буолах диэн бэйэм эмиэ этиибин киллэрбитим. Онтон ону буолуохтаах диэн бэйэлэрин туохтара турдахтара дии. Инньэ гынан Кэпсэппиппит Марина үчүгэй баат көрөн баран, ээ олордоххуна иһин туох баай эбиккин дии диэбитэ. Эмиэ атан харахпынан көрдүм. Мин эйэн хадыр наармана өрө дьиһигийэ Темпераментный баа курдук анаабытым диир. Хин бэйэҥ туохта спокойно эйэн баҕай эбиккин, холку баай эбит, буолар эбиккин батта диэбитэ. Тоҕо хайа буолар буолар кият киу. Аны чоччоҕоно хайыкка. Бигэргэттилэр. Бигэргэппиттэрэ. Сценарий аахпыппыт, оны туох тиһаныгын манныктара диэн тыйыппыттар. Оны үлэлиир буоллахпыт. Оны сразу тугун бэлиэтии көрбүтүм. Неоднозначная роль. Ол эбэтэр интириэһинэй. Интириэһинэй, интириэһинэй бэйэ буллаҕа дии. Били бэйэни эмиэ холонон көрүү, бэйэҕин бэйэни бэрэбиэккэлээһин. Аны итинник курдук хабаанна оҕорулларым кырдьык оонньуу иликпин. Аны киһиэхэ мен били саҥаттан саҥа тугу эрийэр эмиэ интириэһинэй буолтахта. Бу тэтим радиоҕа сарсыарда ахсын дьэ ырытыы буолар буолбут эһэ. Ону дьон эрийэн кэлэ-кэлэлэр дьэ бэйэлэрин санааларын этэллэр. Бары сөбүлээбиттэр чахчы һэп бу айар бөлөх уонна оттон бу артыыстар оттон өҥөлөрө сүҥкэн буоллаҕа дии киинэ ситиһиилээх буоларыгар кинилэргэ була бастаан тугу хайаабыттара көрөөччүлэр иннээн туох тиһаныгына холобур менталитет диэн бар тинник көрсүү тиэмэтэ таарыллар. Эптати баар эрдэ биһиэхэ инник хуох буолан эбитэ ду хайдах ту дьон хайдар атыҥырыы бастаан ылыммыта. Аны инне туочиһаныгыны холобур син бир дигер олоххо баар буллаҕа ди. Ата олоххо баар бэ отумун оҕор дахпыта итинниктери истээччибин холобур. Оҕор дахпына тугу кистии барааттахха да биир баар буолан үстүгэр биһиги дьон били кырдьыгы истэрбитин, кырдьыгы көрөрбүтүн эмиэ хайаабаппыт батта. Сөбүлээбэппит атыҥырыыбыт, били правду в глаза колет диэбит курдук эмиэ инник баар дии. Марина эмиэ молодец баҕайы кыыс эбит режиссер. Дра эмиэ ити тугун сценарийын ааҕан бараммын хорсун кыыс эбит диэн аабытым. Онтон бэйэм хорсун буоллахпын. Ити сериалга эн ото куорат дьахтарын баай дьахтарын оонньоотун онно холобур балыгы хатаан үөстээбэккин дии ону дьон дьэ кыдьыктыы итэҕэйэллэр быһылаачы Ильяны кыдьы хатаан үөстээбэк быһылаа дьэ хатаан үөстүүгүн да уопсанан дьиэҕэ уокка дьэ хайдах сыһынаахын дьэ бу артыыс киһи Олох ааһан иһэн бу. Отен кыдьы оҕо сылдьан оттон этэргэ били Тыы оҕото ыллаам диye. Барыта бэйэбде тэбин бие икки ыйдаан сайын уот ылан кэбиһээччилэр. Онно хайдах иҥнэ барбаккын, туохтан тохтообаккын, тимир куруускаҕар уу кутан баран итии чай иһиэххин баарар буоллаххына, баһаалыста түргэнэр чүмэчини уматан бар чүмэчини тураҥҥын хылытаан диэбит туохтан барытыттан аһа туһаҕа таһааран иһэн диэбит курдук. Быыс Таһырдьа астаан аһа Аны мас от хуох бэйэҥ билэҕин да туундара киэҥ нэлэмэн киэҥ кэйээр диэбиккэ дылы инньэ гынан оҕолор туундара бараммыт онтон манта ити өрүһүнэн аҕалан бырахпыт ити хаптаһыннара мастары сыыс мастары хомуйан халаммыт оһоххо оттук мас булан кэлэбит ити өттүгэр баҕас просто тугу барат Критика ата сыһыннаҕыный критика Наһаа сыһынаабын. Киһи критикаттан һин биир хайыыр. Оту оттугар иһин биир фильтрдыр буоллаан дии. Хо мынык туох критика диэн буота холобур анал критиктер ду дьон саҥата иҥэтэ диэн. Дьон саҥата иҥэтэ диэ. Холобур те бас баттах баар туор биимит оруолтан хылтааннар баҕар. Это баар баа буолла һин биир оннук. Һин биир публичный киһиэхэ һин биир оннук баар. Ону онтон ол хас биирдииттэн куттанан кыртаххына тахана тиийиэххинэ баран иһэр буоллаан биир оттон биир артыыс киһи чараас буолла биир дуота биир хата хайда биир неприятно ол гынан баран оттон биир иннин хоту баҕан хоту баран иһэр буоллаан улаханнык хайаабакка онно биир кыратык тириҥ да халыҥгыр Ильяна маны сэргэ саха телевидениетин бу кэрэ кистэлэҥэ диэн биэриитигэр ыытааччы быһыытынан үлэлээбитиҥ. Чэрэ бу туһунан кыратык хайдах туох эмиэ санаа хааллай, уну тоҕо тохтоотуҥ? Оттон эмиэ кэрэ кистэлэҥэ эмиэ олоҕун биир умнуллубат, чаҕылхай. түгэн этэ диэххэ сөп. Эмиэ бэйэбэр саҥаттан бу телевидение кухнятын, телевидение эмиэ кистэлэҥин арыйдаам дии бэйэбэр. Үтүө күнүнэн күндү биһигини көрөр, истэр күндү көрөөччүлэрбитигэр кэлэн иһэр Саҥа дьылынан бар дьоммутугар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Эфирга кэрэ кистэлэҥэ уонна биһиги ыытааччылар Дора Николаева үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин! Махтал уонна Женя Гоголева. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Мин үрдээх интэриэһинэй этэ. Бэйэҕэр эмиэ опыт, саҥа саҕахтар арыйар буллаҕанча. Бу хайдах үлэлииргитин эмиэ бэйэтэ туспа айар үлэ эбит. Олох бэйэм эппинэн-хааммынан биллим. Мин эрдэ эһигини бу туох дии саныыр этим. Эһиэхэ барытын бу сценарийгытын бу кэпсэтэ олороргун, кэпсэтииҥ моһуонун барытын эһиэхэ барытын бу талан оҥорон ыстаан биэрэллэр дии саныыр этим. Бу хаҥара олорор айпола хатына бу барытын мониторга тахса турар эһиэ тыллар омук кинилэрэр курдук дии саныыр этим. Онтон ыалдьыттаргытын эмиэ булан биэрэллэр дии саныыр этим. Хоох да барыта Улахан үлэҕэ түбэстим диye. Улахан үлэҕэ түбэстим. Төһүн икки сезону иһин тулустаҕым диһэ. Мен тириһини баайта бир көмөлөһөччүлэрдээх булан диэн бир бары бииргэ хайаан гынан баран этэбин дит бэйэтэ туспа айар үлэ били киһим биир үлэ бир качестволаах буолуохтаах киһи бэйэни били бэринэн олох ылсан туран үлэлиэхтээх дии Били элбэх куобаҕа киритисхан тугу да хаалыаххын сөп батта дии. Аны эми театрбар эми айа тута сылдьабын. Биһи эмиэ ол биһи туох да солист прима да туох да буолбатахпыт. Биһи бары бэйэбиттэн наһаа тутулуктаахпыт. Биир киһи эрэ хуох буолун, биир киһи туох буолун барыта ыһыллан хаалыан сөп. Бары биир спектакль, бары ансамбль, группа, команда буоллахпыт дии. Инньэн спектакльтэн, ансамбльтан түһэн хаалыаххын сөп. Аны оруолгун айыаххын тутуоххун эмиэ наада. Бу хаҥас спектакль таххаары сылдьар. Аны гастролуҥ бу кэллэ. Аны бу передачаҕар бэлэмниигин, ыалдьыттаргын көрдүүгүн, хайа ыалдьытыҥ хассыарда кэлбэппин диэн туруон сөп бу. Хүрбэ мүнүүтэ хүрбэ мүнүүтэннэн бу передачаҥ хаҕаланар, быһа биэриэн анаан көрүй. Запись син буолбатах быһа биэр. Мин ыарыйдым. Хорохтор утуйа түһүөхпүн наада дииллэр. Утук Оннук эмиэ баар буолуон сөп эбит. Наһаа интэриэһинэй, наһаа дьиво, блин, кырдьык эмиэ стресс Аны телевидение эмиэ хамаанда үлэтэ. Хамаанда үлэтэ эмиэ, аха. Эйин оператордарын, режиссердарын Оннук, барыта бу камераҥ барыта маннык, аха. Олох туох ата. Ол иһин наһаа үчүгэй эмиэ кэм этэ. Оннук, Ильяна, эн биир маннык туох артыыска киирсэҕин, баҕар алҕаһыырым буолуо. Тус олоххун мээнэ киэҥник кэпсээбэт көрдөрбөт. Дө мен холобур ити интернетке киирэн мии хасыһатаатым тугу да булбатым диэби көрдүк эппэ. Аны дьэрэ дьиэ кэргэн туһунан кэпсээрэ. Дьиэ кэргэн хуон оннук тем буолбата. Бэйэм кырдьык наһаа биле хайыы иликпин. Туох диэххэ баһылыы иликпин диэххэ сөп дуу, хатыр хаалан иһэбин дуу, привычкам суох дуу ити соцсетимнэргэ да, ити интернет ситимигэр киирэбин, биллэн турар, били үөрүүлээх түгэннэрбин үллэстэбин. Ол гынан баран били хас хас биирдии хардыыбын, конечно, оннук привычкам суох пока. Ити туохха киирэ иликпин, ити долгуҥҥа улаханнык паар тоорукку били тугум сылдьара буолуо. Бирэйэм хуох эмиэ диэхпин баҕарбаппын. Биир киһи быыс булан хайыан сөп була дебатта. Но оннук тугум хуох эбит кырдьык. Ол эти Инстаграм буоллун. Фейсбукка иһин киирэн иһэмин эмиэ хаддара хаалларан кээспитим. Ото мин эйиэхэ Инстаграмҥа ыҥырыыбын, суруйуубун икки да үс нэдиэлэ буолуман биирдэ ааҕан испиттээбитим. Эссе көрбүппүт. Ото итинниҥ аха. Бырастыгын. Онно хайаабыт Өссө иккини диэри буолбуттар, бу куоттарбыппын диэн. Ол да киһи итинникэн эрийэн бар. Үлэ хамнас атта кэдьик өйдүүбүн хеп. Чугу гынан баһаалса дьиэ кэргэҥин билиһиннэр эрэ. Ага, кэргэним Баланов Гаврил Гаврилович. Сүрэҕим чопчута. Икки оҕолоохпун. Уолум Алеша 15 саастаах, ото 15-ин туолар бу майга туолабыт, уонна кыыһым Даяна Баланова сааһа уона. Чэ, обургу оҕолор буолбуттар хайа. Обургу оҕолор. Кэргэниҥ хайа эйгэҕэ үлэлиир киһини? Кэргэним Баланов Гаврил Гаврилович, бэйэтэ булаана бу регистрационная службаҕа специалиһынан, экспертинэн үлэлиир. Отон эһиги эдэргит дии. Өссө даҕаны холобур эбилиэхтин баҕарбаккыт эбэтэр эмиэ артыыс үлэтин мэһэйдиир дуу? Оттон э таҥара ыыттаҕына көстөр буоллахпыт. Ол онто тутулуга хуох дии. Үлэттэн игин тутулуга хуох. Сөптү онуттан хомойуох иһин бириэмэбит кылгас буолан биэрдэ. Онуттан Ильяна Миханабар холобур эн хаһан эрэ өссө дьэ хас да хубубутун кэннэ бу бүгүҥҥү көрсүһүүнү көрө олороҥҥун эмиэ баҕар күлүөҥ эдэр сылдьан маннык эппиэттээбит эбиппин наһаа да аха диэн баҕар түгэннэр бар буолуохтара дии саныыбын тоҕо бу биэрии биллэн турар фондаҕа хаалыаҕа онотон артыыс киһини ыҥыран туран мен хайда бир чэ ыллатан дуу хоһоон истэн дуу холобура атаарыахпын баҕарар мен холобур Ото тимаан дойду миин туһунан кэпсэппиппитти. Бэйэм уһук хоту дойду кыыһа буоллаҕым диэн. Бурҕалаах хоту дойду кыыһа. Инньэ гынан дойдубун наһаа ахтабын, саныыбын. Хотортааты гастролга бара сылдьыбыппыт үс сыллааҕыта. Хакам театрыгар махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Кинилэр өйөөннөр, өйдөөннөр. Ол бригадаҕа түбэһэммин бу временно айар биэчэрим курдук хас испиктээкил аайы аха дойдубар сүрүн оруолларга курдук кэриҥэ баар этим. Оннук мээнэ буолбат буолааччы холобуругар аха аны хорох хорох ол үөлээннэхтэрим биир кэлиир коллегаларым өйдөөн туранарча бу дойдугар бараҥын көстүөҥ этэ диннэр бэйэлэрин оруолларын туран биэрэннэр хүрүн оруолга оонньоон кэлэн аха ыллаан туойан аа чөдүк дьоҥҥор эргэҕэр бэйэҕин дьоҥҥор эргэҕэр аха көстөн аха бу кыыскыт бу диэн үчүгэйдик айа тута үлэлии иһиттэр диэн ону аа чөдүк баран кэлбиппит Вот ол иһин онтон сиэттэрэммин дойдум туһунан аты кылгас хоһооммун ааҕыахпын баҕарабын. Сөп. Таптыыбын төрөөбүт хотугу кыраайбын. Суһумнуу умайар дьүкээбил уоттарын, чускуйар чыскыйар бурхаҥнас буурхатын, нэлэмэн киэҥ ыраас туундара ньууртарын, намыһах иинэҕэс үүнээйи үүммүтүн, Минньигэс төрөлкөй сир аһа тахсарын, минньигэс минньигэс туундарам сыттааҕын сэмэйдик сонньуйа үөрэ да, сөҕө да саныыбын. Эргиччи сандааран, күн күлэн сыдьаайан, тапталлаах үҥкүүбэр минньигэс мичээри нарыннык холбоото. Дууһабар сүрэхпэр эрчим иҥэрдэ. Итин курдук. Наһаа үчүгэй. Ол үчүгэй. Хайдах чахчы бу Эн төрөөбүт дойдуҥ кытта ситимҥин быспатын отто ити. Олох куруук санааҕын, эн бу үлэҕин-хамнаскын кытта, эн үөрүүгүн кытта, эн хомолтоон кытта, эн ситиһиилэргин кытта дьэ бу дойдуҥ куруук эйин кытта бииргэ эбит. Ол үчүгэй. Ильяна быыс булан кэлэн сэһэн сири биэриигэ олоҕун сэһэниттэн сэһэргээбиккэр, сэгэппиккэр үсүрэппиттэн махтанабын уонна инникитин да эйиэхэ айар үлэҕэр үрдүктэ үрдүк ситиһиилэр баарабыт. Барҕа махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн сэһэн сирэ биэриигэ ыалдьыттаата Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай драматическай театрын артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Ильяна Павлова. Болҕомтоот иһин барҕа махтал буолуохтун. Кэлэр сэһэн сирэ биэриини сэргии, сэҥээри көрөргүтүгэр ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Көрсүөххэ диэри.